Oruwo kubanza no mbazo gwo kosa wote ari kurya je ngugubase kuzo mu mubiri tigura kuyambi nenga wote burize umubazi cyo niki aho umubazi gwagutaga rwizemo ekikuburire tiguri gukora nakutenga ntabwo eco umubazi nabyo bibage byo kurya turi kubasa kuri umubazi uko waheza kumanya ikibuziro mu mubiri nawe uri kubasa kukiha uri gukora isogo umubazi ukumugaruriza eco ikiri kubasa kumuyamba kugarukana amani kongo kamuhabura kugenda kukorese byayi nahaka ukugira gumana Omubwire bw'akaruru TV West neja kuberebera hamwe okurwa mu byaro okuza mu tawuni umuntu teraneza bari kurundo bururu hamwe n'ebiganiro turi mu cyanga cyawe esha yona turi kuretera ebiru kufayo amakuru gaho naho na buri kimwe cyona eco murebi wito aine kumanya nituza kucumisia ye kumira mu kumanya abo kubekera biho cyona TV West neja kuba nechikwisiaho TV West nehinda Sibire kurunji twakutangira eshaha n'izagacencire ebiro byo kwezi nebiri 10 okwezi noko kubanza omwaka n'2026 Serena Nuwamanya Loyce Gavah nito turabentu kutwara mu gacencire agutwatebekanisa omwebazi yogo tusa kwakire mtu ya makuru kuturagaruce twije n'amakuru mbwijire Emitwe y'amakuru ne kushikibwaho Red Star Wine, the taste that lasts. Nekurwa Basigard Investment Limited. Kandi neshango maduka gona omwihanga. Tera noti musanzu ibiri. Mkaga na mkaga. Notina atal neitano. Okusinzira kulanje ezenjawulo enkumulito ze tulina ku Global Paint. Ye lanji wa Global aleta wenjawulo ku bisenge. Tulina Global Silk Vinyl asigibwa munda, Global Weather Coat asigibwa ebweru ne Global Matte owazi siringi. St. Peter's Altar Wine ekozirwa mu mizabibu yonka kandi tebekanisibwe kurungi kukozesebwa mu maramizo. St. Peter's Altar Wine nekorwa aba Red Star Wines kandi neshangwa mu maduka gono mu ihanga lyona. Chiche rumba ne Castro Power motorcycle oil akumadigiyonga na mu Burungi netambula bulungi neba kali bobo. Castro Power mufuno kuva ku masundo ga mafuta ga Rubis wonna mu gwanga. Omugacencwire kireki General Katumba yarambure ngute ziri kukorwa omurubunyoro kikube ebura abantu nga 5 oba 5 mu 2 bwe batyo kakati abo bebakyasubiyemu batongwizo kusyamizi marunjo mugombora yankanga na Nyabare omurubushenyi abo kulibura byamizo muri kandi abatura be hanangerizibwe okwejumbira mu kutera karuru omuri ntungamo oni bashaba abantu banje baryaha we 15 taguma makagitu
Agacencwire ombwejwire abebembezi ba district ya Bushenyi bakwatanise n'abamiziga National Water and Sewerage Corporation batongwize okusyohereza bw'amizo mugombore ya Nkanga ne ya Nyabare mu district ejo kandi ogokuza kumaraho obukikuru oburukwingana 10 abo kurwanisa indwara z'oburufa ombyanga byabo. Okurwanisa ibura ry'amizi no kutungura iby'amagara abebembezi ba district ya Bushenyi bakwatanise n'abamizi aga National Water aho batongwize kukora amizi omugombore ya Nyabare ne ya Nkanga. Museveni nagira ngo protecting gains hati gains ebyanye mu kuza ku protecting mu Rwanda icyo kubanza n'amaki icyakabiri tamashanyarazi mu agamba icyakashata ka sente ka PDM icyakashata torbuto bariyo bagamba umuru kugamba turra kandi turra tugaruka tukora ki so kutwagira wa solicitor general agent bekanisa yaba approve so twakora memorandum of understanding mwene twakore engenderwa ninga endagano na National Water okuturatambuza amizi to extending buri maka gazemuki amizi so nawe nipendea ninsima leadership ya district ya Bushenyi ninsima board ya National Water na top management embye mukama wanje Dr. Njasiba Mugisha orokwikiriza ukora partnership eji abatura basimira kwegita okwa National Water nabebembezi ekibaheriza amasiko go kwija kwikwaje obuhereza abwe cyabu kwegita nyo kindu kureba ati kitwerire kabantu bankanga kandi tusima na National ibyo tukorera na nabo kwegita kwabo patanise na abo kubibura ry'amizo muri kandi nyenda kusima district council abo kutamamanya kajangu tugambe na managing director enzarwa yaha omwami engineer Silva Mugisha tukurabiro member wa parliament umucyara ane tukatuzime mutsi ikinyera kustakiria abo ko tujya bibimbe kandi yo tuzomburu twenda ko reka kweta accountability tukoziriki abo abantu bagenda amukoze iki tukoziro mbo tukoze na ne wajetegereza manager w'ekitongore cya National Water omu district ya Bushenyi Samu Chugundu ahamiza abatura kwakuza kugezaho kureba ngo amizi gahikaboroka umwizina rya tatitwe neriyo mwana neriyo movement gasha kwa Ben Muhozi tugumizamu n'amakuru abatura mu district ya Ntungamo behanangirizibwe okwejumbira omukutera karuru arwakana orwesande orukwija orwe2015 ko kubanza 2026 okushaboko kwirwe esimbira hantebe y'abakazi kandi kwa Serebendra NRM omuri Ntungamo na Manya Viola Broko Manyavayira Boroko oyesimbira habwa MP w'abakazo muri Ntungamo okwehananjeriza abantu kwejumbira mu kutera karuru n'ubwabire na rundo bushaje cyo mwishaza rya Ruhama hamwe na Rushenyi twashemererwa ahubwo narebo wito kushango musirito abantu bahasi nitogatuma yangu turiyo kandi akijaga twasa akatugesheraho twareba umukazi murungi munonga kandi utwatamo bwesigwa twashara mutona ku mushaji ke 2015 Viola waye government yitu etwiro bukabe yatwe bintu byokozesa ko kabebe bezibanga kubishaka niba shaba matembezago akwati kuza kuriya kabasha badine matembezo na Manyavayira ashabira abanyantungamo ngo harwaka ne 2015 byo kwezo koko kubanza umwaka w'2026 bona bejumbiro mu kumutera karuru hamwe na President Museveni na Manyavayira abantu bamwinemo amasiko ngo yaba yarabireho naija kubahwera mu kutungura iby'amagara enguto hamwe na n'ibindi binji kandi
n'abantu bona nimbagambira ngo bakagire president tutema mani rero Uganda yitegera imishaka no mpumwirebye kuko nabo no muki okwenda kuzarwa mu ruhamo namukunda kana maji Vayora nashaba abantu okumwijuka 2015 bamuhakaruru omugandi abaturo ku rugo mu ward ya Rushozi Kabuhe division no mu Rushema municipality barabwirwa ku rugo mu karuru kagahehe begambirwe nyuma bazyo ubwo munyishengera habwa Shema municipality Dickson Colin Kateshumbwa abire na runda karuru umuru ward ya Rushozi akoze ise mutwaro nkagane na yonka yihaye byapa byo kusevinga miliyoni 14 ati to twantwende ikindi twendeki tubentwende buhereza bwenu no gutereza naenda kubakora muka project yo kwanga kateshi mwenu ngo kwanga kateshi ebeka project mweneze wao obana yakore ruji tumwange na yakora kubi na yakora che tumwange na yayombeke kanseria tumwange na yareta mizi tumwange na yareta muzi tumwange bene beka project hatu mugende mugambire mweze jagere twazwa abatura okurugo muri umutojo umurechitojo wodi bahire kateshumbwe kirabo cente na nembuzina na nendijo mushenga bari kumusimira entungu ke yabashizeho umbyo bwejese namusaba ngo atwereze project twagireta Rushozi ebintu bishyira mu Rushozi amatungo hano muri Kagoni ubugire gahe Kateshumbwa agambira barushozi hamwe na Chitojongo buryo umwe naija kutunge chapa chitaka ahabwa busha bashakira byapa bariyo batanga printinga turakaheze kateshageho dene byoma Rushozi nabaronda project ya president twareta amatungo twashikomo Rushozi ahabwa TV West ndi Elias Tugusa na Mayiko atwachire mwibare abanyamakuru betu Minister w'emirimo n'ebyenjendo mu ihanga General Katumba Wamara yarambura enguto eziri gukorwa government omucanga echabunyoro ubwo yashaba bakama bamataka aharuguto rwa Kaboya buka okubasa kwikiriza government ekakozesa amataka gabo ubwo barindirireho okushashurwa enshumbushano. Minister w'emirimo n'ebyenjendo mu ihanga General Katumba Wamara umukuramburo rugoto rukuzomo biduba by'amajuta urwa Kabwoya Bohuka yashanga ngo hacurwe kizubu ecabakama bamataka batakashashwirwe urgutoru uruhuburingwa bwa kilomita 23 government karukwasa ba China Railway 7th Group Company Limited CRSG omunkore ya design and build project kandi bakaragana okurumariro mwako gw'2027 ebura abantu nga bitano oba bitano mu abiri bwe batyo kakati abo be bakyasubiyemu olwokuba bagala kumala okuba wakasente kaabo naye senga bakkiriza basobola okutuwa ettaka nga tukkiriziganza ku muwendo contractor nakola ne tubasasula oba gavumenti enza kubba gavumenti tebba ate gavumenti esasula newegiba myaka emeka A tea estate. A tea estate, yes. And from the last quarter, around 2.5 billion was allocated, and that money was effectively paid. For that tea estate alone? Yes. And through this budget of the supplementary, we anticipate to receive more money through allocation to make additional payments. Ndatenga kitutawanya nnyo okufuna sente ez'okusasula abantu b'ettaka. Ate oluusi ne betuzifuna obuzibu obananyini ettaka nosanga family emu baganya okukkiriziganya sente weziri nate baganya okukkiriziganya temumanyi ani gwe mugenda kuwa sente oba government yakoze evaluation egambye tujja kuwa miliyoni 10 oganjanze njagala miliyoni 5. Engineer Titus Arepede ori engineer wa project yagamba ngo bine kilomita 6 omukibire kya Bugoma ezibine kushumbusha ba NFA MT bari kwenda kutema about 6 kilometers
6 kilometers of the forest, Bugoma Forest Reserve. Now, in Rabot, the trees they were proposed before by NFA between 2018 and 2020. So we are supposed to cut them down. So NFA is one activity to have the trees cut down. Once you cut the trees, then the works can. So NFA is supposed to harvest their trees. Yes. Ekibira tukwatagana n'ab'ebibira bennyini NFA. Kubanga era ekibira tekiyinza kubeerawo ng'enkulaakulana teriiwo. Kubanga eno nkulaakulana. Oluguudo luno lwakola si nkulaakulana. Olaba kati olukuba wano ogenda ekyenjojo weebaka n'okwebaka naye nga mujjukira emabega bukyali. Engineer Taitasi bitu yashobora ngwemerume ry'abucweke 15 harigana. Project is the pre-financing project where you are supposed to achieve 30% physical works or when it reaches 1 year before you start paying. Currently at 15%, the aims to achieve 30% by end of April this year. We're supposed to finish 30% at the yes. April of this year. Will you hit the target? We shall hit it. Because now the forest is no longer an issue. Yes. The tea estate is no longer an issue. Yes. Actually, I think for that issue, we shall also engage with our engineer. We shall engage with the landlord in advance. Yeah. Then we plan accordingly. Bamwe mu batura ba Kabwoya na nabarukwejo n'sorugutoro okuza cyangwari bagamba ngo orugutoro kurukora nakiza kutungura eshicweka cyabo. Inyuma aho hamwe twatwine bina byinji munonga ati ndi senior drive emyaka 15 nyine motoka yanje orugudo batakatanje kurukora akali mwe bina ebyamani munonga emotoka zira mu rugudo emotoka zirafa. Emerumo yo gukora urugutoro igatandika habiro 23 by'ukwezi kwa kane umwaka uguhire bw'2025 biteka banza kwemerezebwa ahabwa government okuburwa sente. Amakuru agagasha kwa Ambrose Nuwagaba Katoto. Wibare Ambrose Katoto twaza kumuraho tugaruke n'eshwika ecya kabiri. Movit Relaxer Cream brought to you by Africa's leading hair and skin experts. I get to wear my hair like I live my life. Agarukurataho akachiko k'eby'obururu karanjera Minister Rwamirama Nkotine Chakanisa omuri Sinjiro. Congratulations and wish you the very best. Murenge rwiza bwa Uganda umutima gwentunguka yihanga ryitu kurwo mu nshozi okuzomigera y'amajuta nitwe engine wizareba engutonsya ziri kwikanisa ubutare bwitu parish development model nete sento mushaho zaitu n'obusinge oburi kuturetera kugwejegeranya kiro emyeto yitu netunga emyuga abakazi beitu n'abebembezi bakirinju nibarebe bijuma byo kwerekura biturindaho hari akatego bamwe nibagira ngo president yasingwiri nitera kaci Netshuba ubutafayo n'umuzigo w'obusinguzi koraga umumuka irakari yawe tirirahurirwe nitwende obusinguzi bwahiguru okurinde bitwakozere nyensya wene kugikorera arwakana ebiro 15 byo kokubanza imukakare shayimwe zakasheshe zukushanga mwanya ugo kuterera makaruru ankore kigezi toro winyoro reka twebembere reka kwate ntunguka ijaga girinde terera muzeyi terero kwerinda terero bugeiga Skylight Hotel eresora uhereza bwo murembo muri Mbarara City ahi barukwereza breakfast ngakatogo omelette Rolex shumbusha chapati chai yamate eyo mukaru akatunda ko murembe nebindi bineyo na chamushanere kutandika shamu kagazi ihangwe nibateke nkoko embuzi ecenyanja muchamo obushaza akaro ekitoche echozi emondi greens obutura eshwiga kandi echo kunywa nikigenderaho. Hey manya bino buraro burunji bwo murembe aha beyi nunji kandi warara Skylight Hotel Mbarara City breakfast ne yabusha bine rooms eziri self contained DSTV security rije kandi parking ne yemarira bine bara yo murembe pool
table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa Omurimbarara City wahingura kace aha Vision Empire oruguto rwatora katete ijuka ngu nibo ba director ba Skylight Hotel rukunjiri ebirukiraho tera note mushanje mwenda 18 58 38 ninga note mushanje note mukaga 36 Korku bujwireje turkwitaga no kugamba aba original garments bari sirempinduko mu kujwara nibajwe kabashija nabojo hamwe n'abana na perfume zone bine suits z'umurembe ezimbaga eza office amasata gagumire na t-shirts empare za office hamwe na za casual wear denim jeans hamwe na shirts jumpers na sweaters z'umurembe bine na shorts hamwe na belts enunji abarkwenda vests boxers hamwe na socks z'the original kiraba original garments abashija enkito zanye nunji eziri original eza office sneakers hamwe na flats original garments nibashangwa hala Grand Mall Mbarara City a High Street ahamwa rugo kubanza room namba ya kana note mshanju 82 emwe mshanju mukaga note na note mshanju note emwe mshanju mukaga note kurugera kimwumbuki mu bwenshoza ankore Uganda ahi ensinembe honungi birukweza burujuma rw'umwani ekitarya handi burujuma n'uruhingwa no kwegendesereza kandi rushoromwa ry'abahingi kurinda itaka hamwe no kubaho bukogo ahara Ankore Coffee Producers Cooperative Union ACPCU nitweretera umwani gukarangirwe je gunozere gwinaka hoho komotindo hasa guterekana isigweje kora birometendere kere ukongera ibirungo byitunyamurungi abahingi n'eminyeto nobahwerwa Ankore Coffee omunkora yo kutungura byaro nywa umwana murungi komotano ogwa Ankore Coffee ugutafuhirirwe n'imibazi ogurkwamagara marungi kandi ogora kusya kiroto cyawe buzimeki n'ikirungo cyitu cyo buhangwe cy'ikere kwenda kumenya barukukeraho tera note 8 note 3 note 5 yakweha utamwiha umudu nokora ekikire wanyompenkoni nushumurira kushemererwa urubunuzi na nobusinge nuenda kuchamuka mpenkoni igenda yakintu cyo kunywa cyonka mpenkoni ne kwamani uhindiko mushija nyishija mpenkoni ni rukundo n'ubugwaje teri kuteza hangova narisho kuterwa umutwe sinza kutambura ngasinywa de kumpenkoni ukakasi kwata nawe nywako tunge chupa yawe hati omumaduka gakuri hihi no mabarago no mwihanga iyo mushubuzi terasi muzitezi mpenkoni wakinkorire waliyo chairman kukaleo obwe turukwirira kutera karuru 2026 twena tuterereyo wereka guta Museveni ahabwa mukuru wihanga ahabokuba nuwaresiro businjo mwihanga atungwire byo bwegese ebyamagara hamwe n'entas 2015 byo kukubanza 2026 terereyo wereka guta Museveni chebera basi burihora jirebe hona Museveni abase kukumebe byona ebyakozirweho hamwe n'ebiri kuzakorwaho omucanje cy'urukwije protecting the gain buri munya Uganda 2015 byo kubanza 2026 tererayo wereka guta Museveni tubuhaburwa nitubendeza kutera karuru ko businge banjura ba Allen Interiors and Designing Hardware abantu bakafuru ba interior designing ngo mu ruburengero izoba orino yombeka ninga no gundiza makagawe hoteli amashomero ninga business yawe tutayayiro yotungira amatara ga chandelier agarika wa okashangura uburaya sink zo murembe tiles za burishika wallpapers za toilet sheets dressing tables na mirrors shower mixers jacuzzi zo murembe za curtain water heaters tap mixers door locks carpets benji kandi nobaguza kamwe hamwe na nokushubura nabashangwa mu Mbarara City akikinya Bongo Street hi na gate ya Baspaka aho uzuri kutahira esumu noto mshanju 2 anani 2 abri na mshanju 9 manager ogito wagito konka batu mu kidara kabatakagiremo MC takiziri DJ atumwe na wiring ebyoma tugumiseze shanki ibiri bantu mwareka turgo muzano tugume twatesha twagamba shamushanju zibe shamushanju tikizana ngo okushara cake ni shamushanju nizeze nyine dio ni shara cake tukazakunywa mbogo na wapenzi yona nesente konga tanywire mbogo nikushekerera nikuteganisa wenda ninyende mbogo yoka
nembogo kanaba mulungi ayibambe nekolera ayimukama wanje okagaruka meshara zanje otwiro inekyetengo ky'okushoma obunasi obuzarisa Evelyn Health Training Institute Mbarara City ishomero riri kushomesa obunasi obuzarisa arurengo rwa certificate diploma in nursing and midwifery niza kwera ishomero eri nirishangwa kachika omuri kyamugoranyi ahari Mbarara Community Hospital ija oyetungira obukugu okwandika beja basya kuri ni kugenda omu misho hishomero okumenya birakiraho tera noti mushanju munana mushanju 50 abrinina nkaga ugambe na principal. Evelyn Health Training Institute Mbarara City improving community health. Noro no mwanya gw'obuhumuro ogurumo businge kandi guboniro muri Mbarara City Summit Gold Hotel nitho buraro bwo murembe buri kishenge kiri mu DSTV intercom na wifi tuneza cottages za gardens impango ezokoramo amagenyi agaburikika oine business meeting abantu bawe omu conference hall tune restaurant ekutebekanisa ebyokurya ebyaburi muringo rero cyaka kukiringa bine bara erimu ekyokunywa cyekika cyona ekyorukwenda ebyokwerinda byitu bikebembire bindi byona okubukinga tera 07520 tusange asungine n'akatare k'akatozo akashozi kabe harwe omuri Mbarara City. Gaga your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Simply buy a Gaga bundle by dialing *100 *0# and stand a chance to win a fully paid trip to Morocco. Gaga your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Together, our fire is unstoppable. MTN. Terms and conditions apply. MTN Uganda is regulated by Uganda Communications Commission. Emyaka mingi ombazi gwito gwa mino gwa Agacencwire na Fresh Up gubire no gutereza kurunji munonga kubasa kurinda mino no kwetantara okunuka kanu na hati gumano kozesa Agacencwire na Fresh Up kwenda ngu akanwa kawe kagumen kahumuraje izoba ryona. Agacencwire na Fresh Up nibikuhereza kawo karunji munonga yejumbiro mbazi ogwa Agacencwire na Fresh Up dero oyongera kusheko mbantu otine kwetina aha kasente kache munonga hichira za supermarkets n'amaduka gakuri hihi okwetoro rihangariyona. Agacencwire na Fresh Up ni gombazi gonka ogwo kurinda mino gitu. Hayes Recruitment Experts Jobs Abroad n'amashemererwa minji nitutabarusiye abantu mwena umwaka musya ogwe2026 kandi nitumanyisa abantu mwena muri tukinda abantu binji abashije n'abakazi abojo nabishiki emyaka 21 okwisari 25 okwerache cyenyonyi Dubai emirimo nka customer service, airport security, aviation stewards, check-in agents, landing ground guides na aircraft cleaners. Hayes Recruitment niyo company esingira zindi zono mu Africa okuhereza emirimo ey'obujunanizibwa omwaka oguterize ogwe2025 okwehandikisa n'okwabusha free registration amataji gitugona esimu not mushanju ina not emwe ibiri ishatu ina itano mukaga ninga not mushanju ina itano itano. Zamu na Agacencwire ba memba ba kinoni aha bwitaji eryayo erya Kacindo omuri Canjenyi Shema district basimirisa kweji abo kubihansi ekabatungura kandi bakabasa no kweyiha omboro ababigambire omurukiko rwo kwendera umwaka orwo kubanza jete pre-AGM meeting orubire no banjura ba memba ebikozirwe omwaka ogwire ogwe2025. Omurukiko rw'okendera omwaka orubiro mu tawuni ya Kacindo district ya Shema Mera Bukatshabe general manager wa Kinoni Sacco hagambire ba memba aha mugasho yo kugura imigabo nyinjo musako ahabwo banchi bahwera okubagana aha magoba agusakira kubekoziri no qualifying kwinzi what in shares tataja unodi mtayayi tukakaroni yitu abo kubano tamukama wasa mena ni shaba at least kora abutine mugabo at least jeza ukuremba garebi tukwe
ekindi woine mugabo gahati turiyo tendiro mwaka bakiriyo no ba auditinga kubaraheze auditing twashanga tukozeramo goba nobo ino bushoborozi kubaganaho ahamagoba agutukozeri ebirunja bine biri habi kino nisako no kugira ngo sakwejeine insurance erukwera hakushashurira membaroni nkayafa ineroni etanyajukwe echironech na chum insurance legislation tine insurance abo ikimwe cyabashikireho nimbiha mwachi benefit injiremo ngenu nicyo tukubashabira yisha obe member wachinunisako atirisi bagire mu mugabesha abatwakwisha kutunga loan ushanga nka banks zindi bajya ngo bazo saving bari miezi 3 miezi 3 miezi mukaga bakumanje ko saving kunka bwo itajwe abantu tukashaka abaciye baza mwaciye kugira ngo za kutunga sente shimukuru member kandi usivinge sente zawe zikore ko nuja kushashura runejo kino nisake gatandiko mu mwaka gw'2012 kandi yatandukana shiringi rukaga zonka bityo bwahatirwa mu za billion fixed accounts abantu bata mu sente zabo sente tuzikozesa tuzibaguza yamagoba garaka tubahereze mwako ubu tine fixers 30 abikirize voluntarily bakirime emiliyoni 25 buri muntu kwarukunda kosi urgamasho officer wa Shema district kandi bari umujanye mukuru ine byahabwire ba member nimbahiga kwemera kwasako yitu ya kinoni no kuteka mutu kongera musheya zo munankeje musako yitu tukagaraka tukasevinga abo kubasevinga ikintu cy'amani munonga abo kwakasente nikakuyamba nyensya wafune kizibu bare munonga koraje ba delegate mutero mungaro kandi mwe delegate sabarondwa umusubuzi wa bakedo webimba ibyomene mbwenu ati tumusako ya yoroni yabo nagikozesa nyine projects nyine ebiju byempunu nintungaye ngoko wene enyambere munonga wichera kinonisako nekumureza wagira kizibu ize kwikaho mbwenu kakinosako nyotine kunkubaza kugigamba kinonisako itajeri ya Kachindo ne shango mu trading center ya Kachindo omuruka gwa cyanjenye omu district ya Shema tugumizamo n'amakuru ubureberezo bwa ankore bwashabe myeto obutikiriza kukozesebwa umuringo gwo kwendeberagiro obwo turi kwirira 2015 ebyo kwezoku ahizoba ryo kutera karuru ebi byagambwa ba bishop obwo bakwatanise n'abandi banyadini obaba nibasibura emyeto eri kurenga mu 13 abaherize ebiro bina umukiterane cy'emyeto ekiterane cy'emyeto cy'inchindira akashizira haro Right Reverend Nathan Amoto Lusengo kurugom diocese ya Kigali no yanje kumuriza emyeto bongere kumanya akarungi akari mukunda ihanga ryabo ubuturukwerera ihanga Uganda kwitera karuru ko president nabande bebembezi. My encouragement is that you elect the candidate you want, that you really feel will do your best. Now, you don't have to hate your friend because I have a different opinion. It's really time that we respected different people's opinion. We are not only going to do one election, there are still many elections in the future. And we have seen so many young people especially dying during one election, and they don't live to see the third, fourth, fifth, sixth. Associate Professor Fred Mwesegwa omurebezi wa Nkole nawe yagamba karungi akari omukundana. Unity and harmony. This theme actually was mindful of the elections that are coming, anchored in Christ, in stability and unity. We need unity for our country. You have been able to hear that one of the biggest walls is divisions that can take place on cultural, ethnic, racial, economic grounds. Our greater Mbarach Deaconry Venerable Reverend Patrick Atir obwakwatanise na Canon Agacencwire bise Uganda akarungi akari mu protecting gains ebine bindi yabigamba obwari kugita omuvurizi Emmanuel Nitwe na Mebo ne Mwesega omukorogo gwakorera mu kanisa ya All Saints aho mu Rembo Rwambar
Ukabiburde twabura from now from today okukansira burabe barabahe murebeke ngumaguma muri yo mutombwe hari abantu abashijana n'abakaza barya abushiza nakorebye umukazi nakorebye umushugu okwakira abazire bamemo umwami n'umucara bagirana na family mwemerere nisema mnonga mukama bwo kumperezo mwishiki kandi omuhwezo nshemere amuraganiso gumani mukunda omukakwataniso buhereza kumwe tukayimisa izina rya mukama twazo muri suite ya Mitoma Omuruhinda South abakajora Foundation bagumza mu kurunda karuru ka Arthur Kajora na President Yoweri Museveni. Izo bari nyuma bazi basibira mu biceka bya Nyakatete. Tuyongerayo na Agacencwire akaciko akarukurura ibyo bururu mu ihanga karangira Minister w'ibyo buhinji amatungo n'obujube Lieutenant Colonel Bright Rwamirama nko yesimbireho atine chakansa umukaruru kubwa MP wa Isingiro North ubwo yarangirwe rizoba kitebe kikuru ecebyo bururu eci Isingiro district. Rwamirama Bright Kanyambere having witnessed the pulling out of all the other contestants from the race. Akakiyo kebyo bururu karangira Minister Bright Rwamirama nkotine chakansa Julius Arni torukure byo bururu ahabwa district ya Isingiro nwa yarangira Minister Dr. Bright Rwamirama office ye erukushangwa town council ya Isingiro. Dr. Bright Rwamirama Kanyantore is duly nominated unopposed on quite so many factors. Rwamirama birayesimbire abantu mukaga bamwe barugamu habwe papura kandi abandi bamurekura. Wakana ntimanyisa ngo mu constituency yanjye hari aka president na ka woman MP nyiragamira abanyisinyiro niwe ndi wa NRM kandi NRM tutera kwa president na president kandi tutera woman MP ine furaga yaniteraho abatura betawuni ya Kizindane benda Katare ko murembe omuri Bushenyi abatura n'abashubuzi ku rugo mu town ya Kizinda mu district ya Bushenyi betombwitira bembezi ba district egi hamwe na government yabo kubara kubombekera akatare ko murembe ko koreramu babagamba obu Anet Katsima Mugisha yabana ronda karuru omucyange eki amasahazo kune bagasara bakagata senyi kabisa tunatano tukabiri tuganyurwo Kizinda ketawuni omwanya okukona tukikirizana na meya oijalo kigaruchemu ngukutura hetse kurabamu ejo kwanza tulebe watu waletaho cameras ezo kwata bashuma Anshonga ibe y'amashanyarazi honarebo Katsima Mugisha nagiramwe naza kutaye ekitiso cyo gakora okutera karone 2015 byoko kubanza 2026 esande rukwija kuronda ba memba ba parliament hamwe na president w'iyanga amatare ngo kuyagamba yona nakukitereza okugirira abantu kubekozereki kumkwenda mu mpecuro ya kabiri echo tikikore kirukeho ande twe musabanoye awa TV West ndiye Abdukarim Sengendo hamwe na Abraham Muganzi. Mwebare abanyamakuru bitwazagaruka tuzeho mu kahumuro nitugaruka.
High School ni cyo cyishongoro cyo bwirobo omuri burenje bwizoba bine basalis kuruga senior yo kubanza ku isaha ya mukaga ngatandikira Global High School senior 1 2018 na mara yo mwako guhwire na korobonero mwenda na hatindi yo ngarukire y'ibitano ndimo ninshoma kandi nitekateka korobonero 20 umwako w'ukwisa so abana mwe nabari eyo mize tishome hamwe kintu kikwasaganye bashange mbara hari Bulemba Road ashungine no muzigito mkurogwa Abakari hagati ye town 0818252 Global High School niyo yonka inda twari mu mwana wanje Katochi no bunuzi bwayo Katochi kerya hamutindo okurugeri izoba abantu banje tibaregaruka kugirenda kwa mutima byaguma binamashemererwa ahabwo kuba natongoze cyo kunywa kisya ecya Katochi mugume munyweco Katochi no bunuzi bwayo Katochi kerya hamutindo Katochi ina chama chayo muhute Katochi yerya hamutindo Katochi alcoholic drink inuzire kandi terkuleta hangover nekogwa bakabiri Foods and Beverages Company Limited otaka ikize myaka 18 otanywaho Setmark, I love Setmark. Nituyeje Setmark, tushomaje Setmark, tulalaje turebekaje Setmark. A school is good. Twine Setmark elikushangwa onkagate Karengo Kirhura district. Setmark elikushangwa Lyantondo Town Council akashozi cyamiyonga netwakira beji abojona bishiki kurga nasare kwika ahacamushaje Setmark twebembezo kurereraje abana okuriya namagaraga bugona Setmark ntwegesaje abana tushisaje abana on first grades Setmark nutfayo aha michwe y'abana talents no kuskiringa abana Setmark, smartness at Setmark. Obwengula obulabiko obulungi okutuukira ddala ku ttaka erya langi eya kitaka. Langi zino tuzirabira ne ku bisenge, ku mmotoka ne mu bunyonyi kw'ossa ne mu bisolo eby'enjawulo. Langi eno erungi ya buli kimu. Langi bwe bulamu. Okusinziira ku langi ez'enjawulo enkumuliitu ze tulina ku Global Paint, ye langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge. Tulina Global Silk Vinyl asiigibwa munda, Global Weather Coat asiigibwa ebweru ne Global Matte owazisiiringi. Weefunire langi ya Global ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. We labor to excel is our motto. Long live Bonnie Conceal. Hello, Bonnie Conceal viewers. Once again, I welcome you to your dearest channel, to your dearest TV at Bonnie Conceal Girls Vocational Secondary School. We are located in Isinjiro district in western Uganda. It is a girls' school. Our focus today, we are going to look at the Bonnie Conceal girls. They must tell us what do they like about their school. Bonnie Conceal is very wonderful, and what inspires me the most at Bonnie Conceal is the way Bonnie Conceal girls behave. First of all, I like the discipline of the girls of Bonnie Conceal. Take a look on the respect they give to the teachers and the fellow students too. I find Bonnie Conceal a home away from home. Our head mistress, she's one of the best head teachers in Africa. She parents us like a mother. Sister Dr. Mary Gladys Kachopi Amoti. Come we labor together, come we excel together, because here at Bonnie Conceal, this is the spice of Africa. That's what I can talk about Bonnie Conceal. rya mshungu nsako yakuretera umugisha go kwetaba mu kazano kandi ukasingura ibihembo nyamwinji bwa nyuma yo kubika kumara imyezi 3 utari hayo bika kutandikira imitwari 10 osingura ibihembe biri mente ibihembe bindi biri mu za water tanks smartphones embuzi emfariso za brangiti enkoko n'ekitire cya nyamurungi kandi okusingura na AGM obwinji bwo bukonje bworagure niko n'imica yawe yo kusingura ereyongera rya mshungu nsako bino buhereza bwa business loans
school fees loan, agriculture loans, boda boda n'izindi nyingi. Rya Mujungu Sako erashangwa rya Mujungu Nyakasharara Kaharo omuri Kabale kandi ina mataji omuri Kahondo Maziba Buhara Kamwezi rw'amatunguru Kigonji Kabale Rubaya hari rya Kalimira Rubanda na Rwentobo tungamo esimu noti mushanji ibiri anana mushanju 58 nkaga na mwenda. Bumbeire Secondary School Day and Boarding eri kushangwa Bumbeire Bushenyi District ekwiniro bwegese burungi kandi bwo mutindo gwa higuru binabashomesa batendekirweje abeji nibahikira hidara rya higuru buri mwaka nirimwo mu mashomero agari kwijagebembire Bushenyi District. Bumbeire Secondary School ine library na laboratory na computer lab ziri kwemalirira ahabwa abeji kandi zirya mutindo gwa ministry yebyo bwegese. Bumbeire Secondary School ehandikise na ministry yebyo bwegese bine UNEB center number emyanya kiriho okurwa munsi niya yo kubanza okwiko munsi niya yakana 2026 kumanye biri kukiraho tera noti mushanji ibiri ashatu na mwenda 21 ugambe na director Mr. Barahuka Denning. Amazina ganje mu mpiyedo kasi ninduka kikoti cy'Uruva district ninyozi emyenda ningora nitwosa amashanyarazi aga fresh ngatuyamba fresh sora etuyambire munonga amashanyarazi gabo gatunga buzubu mbija bagatereza batatuyiro sente zone ntogezomu mweniwe oasaruni abamashomero abamaduka abazafamu n'abatunzi benkoko banyina maka abamabara na za hoteli tunga sora ya fresi rero kora magoba ijuka ngo nibagikushumikira bagikanike kandi bagaruza mekiri kusisikara aho gabusha free ebiri kukira hotela noti munana noti ashatu na mukaga hatano na mushanju ngaga ni 5 eyabusha. Empowering girls of today and tomorrow. Welcome to Chivura Girls Secondary School, the premier girls secondary school located in the heart of Ibanda town near the Diocese of Northwest Ankole Ibanda. On the foundation of the Anglican faith, our school offers a supportive and inclusive learning environment where girls can grow, explore, and discover their full potential. From academics to arts, sports to leadership, we provide a holistic education that prepares our girls for success in all aspects of life. Apply now and empower her to become the woman of substance she is meant to be. With courage, we march to progress. Contact 077 693 1113. The Antode School of Nursing and Midwifery nibetabe jibwena abahiriza sini ya kanane ya mukaga kwisha kwehanditsa habwa amashomo ga certificate na diploma ombunasi obuzarsa na lab technology omweje rukwenda umwanya oshemere kubushyikiro kubara n'urujungu hamwe n'ebya science iwe rukwenda kushoma diploma oshemere kubona certificate of nursing na midwifery kandi omazire myaka 2 mu field buri mweje na hawo mugisha gwo kushoma gani mashomo ga teknolojia kumonje no mugisha gwo kuhakanara nyensia nka scanning na sonography lab technologies business na vocational skills na byo bitakwibiri basaries zichiruho mugiro bwira eishomero nirishangwa rya Ntonde haruguto rwa Kampala mbarra kandi kuma ibiri kukiraho tera no tumushanju 8 mukaga nshanju 3 nshanju 5 ashatu na 1 Omuzaire otaferwa mu gishogo St Kana International Secondary School erukushangwa kilometri 10 haruguto rw'ishaka Kasese Kashozi Butare ryine byone byo mweje rukwetenga kushongo ko mucwe n'ubwegese ishomero mixed boarding on A level kandi bina bashomeza batendekirwe munonga nibashomesa arts na sciences computer training agriculture na farming bina stocked library na modern equipped science laboratories ebyemezana mbwenu bobebembira amashomero gona omuri Bushenyi district abeje bareberwaje munonga kandi school fees nizibasubwa buri omwe registration yatandikira ishomero buri zoba kutandika nakasheshe kusyo mwabazi tera no tumushanju 5 kinana nina 14 18 fear God and excel. Ubureberezi bwa Western College barete menyeto nabeji okwijo mu kiterane cyo murundi gwi 17 tandike biro munana by'ukwezi ko kubanza okusiki 12 by'ukwezi ko kubanza 2026 mukaga hakashozi gera nyanji kandi mugambi mukuru ni Bishop Weito mukundwa Right Reverend Johnson Twinamushuni hamwe na Mama Joy utaferwa bagambi kuka the very Reverend Canon Dr. Rebecca Nyegenye Reverend Canon Dr. Duncan Zimugumya Reverend John Musalako Reverend Koboy Emmanuel Reverend Isaiah Rineitwe Dr. Edison
Mexico Mrs Edina Natweta Grandma Kajinda Yusiwaka hari yaba hariho n'abeshongozi nyamwinji wija no mufariso urahereze mitware biri netweka wija tina mufariso urahereze mitware na hari yaba hariho n'empaka z'emipira ukure tentaranta simu yo ruterane erarugo mu befeso eshura ya kabiri urunyirirwe 14 okusyarwe 17 teresimo gamena Yusiwaka 0 mukaga nkaga ni 3 kinana na mwenda shanju ne 5 tukwaniriza ku St Julian Junior School essomero ly'abawala n'abalenzi nga liva ku kibiina ekisooka okutuukira ddala ku kibiina ekyomusanvu teeketeeke bulungi okusobozesa abayizi baffe okusoma obulungi n'okuwulirira ddala ng'abali ewaka ate nga bwe basoma n'okukula obulungi ku lw'abasomesa baffe abakugu n'abalabirira abaana batendeke kitusobozesezza okwekuumira ku mutindo gwa waggulu abayizi baffe tubagabula emmere ejjudde ebiriisa era ey'ebika eby'enjawulo okusobola okubakuuma nga balamu bulungi ku St Julian Junior School essira tuliteeka nnyo ku byemizannyo okuyimba okusobola okutumbula ekitone kya buli muyizi okuwandiisa abayizi okuva ku kibiina ekisooka okutuukira ddala ku kibiina ekyomusanvu kukyagendera ddala mu maaso okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba zino wammanga Your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Simply buy a Gaga bundle by dialing *100 *0# and stand a chance to win a fully paid trip to Morocco. Gaga your way to Morocco with Uganda Cranes and MTN. Together, our fire is unstoppable. MTN. Terms and conditions apply. MTN Uganda is regulated by Uganda Communications Commission. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well-stocked library, computer lab and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. Hey yo yo, kaba kaba tema tema kaba kaba tema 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 nyota linda pepsi kera joko wangu lebirabo kakasa ruvimbo awangula yava mbiro kaba kaba tema nyota tema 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 nyota kaba kaba tema nyota kakasa ruvimbo. Temenyonta and win. Buy and drink any 300 ml Mirinda, Pepsi, 7-Up, Mountain Dew, or Evervest. Check under the crown and stand a chance to win from drones, Noah's, cash, border borders, flat screens, and so much more. This promotion is valid for a limited time only. Terms and conditions apply. St Michael High School Rugazi ni ishomero rirungi ery'omutindo kandi riri kwesimisa ni ishomero rya gavumenti ahansi ya USE riryamusinje gw'ekereziya nerya dena boarding niryakira bojo n'abishiki nirishomesa science na arts ona A-level bine library y'omutindo computer lab ninungi erimu buli kimwe classrooms eziri kumara kandi ez'omutindo nibashomesa bari kutomu nkora nka curriculum ensya okweri kwegesa bine projects nkorutoke okurise mbuzi empunu kandi omubyemizano tino uri kubingana aha district abashomesa batendekirweje ebishere by'ishomero nibibasibwa bashanje Rugazi Rubirizi ninga baterera asimu noti mushanje 2 8 22 23. Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Mbarara. They offer various courses in disciplines like computing, education, humanities and social sciences, business administration and management sciences, tourism and journalism studies, information technology, agriculture, health sciences, and engineering courses. Full and partial bursaries of tuition are also available for those who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Come for your degree, diploma, or certificate studies. Empowerment through knowledge creation.
tuzamu omugacencwire abashibuziye kurwa mu town council ya Butunduzi mu district ya Chenjojo Elizo bakora burungi bwansi mu town yabo ya Butunduzi barukweyera okurundana ebicupa hamwe nebivera abantu bashaba government kubakwatiraho ombigombe byabo abashubuzi abaruko gito mu kibina cyawe cya Butunduzi United Traders Association ninga shubuda umurimo gwo kuyonja bagutantira kereze ya Butunduzi parish baza police post ya Butunduzi bato bahendera mpaka so nabwe kinisemererwa inywe nk'abasubuzi bekicyuka kirwe kirungi muno ekya Butunduzi town council kurorangu omukitebe cyanyu hamu numwikeruza ubudunanzibwa bukorora bwe kikaro cyitu kibe kiye 10 nkoko itwe turaba NRM ndandashaba kugira ngo ibiro 15 mwije kare mukomeje mwamara kukoma mutahe mu makagitu niko turinde ibiraruge mu karuru kitu abashubuzi bajya horchikorwa hamwe okongera kureba ko bakushegikana mu kibina cyabo nabo kiriterera abana Uganda nywena amazima genyine buri muntu wena wegite nabagenzi bawo abukubo bumuntu bwo bukora amani kakubo bawenka tosobora gireki wakora kikarugamo nsaba mwegite mujye mbitebe ebitebe biri mu omugisa mukote cyo kubanza nofuna family no banechika cyao ekipina cyitu nambe twahika tukisemerirwe mu muno hakuba nturora ngo nikigenda maiso katandika no sente butayito muno betsazi nutine sente nyingi niturora kimungu tuliyo ntukorakorana orchiko rwaite bamwe abebembezi batanu kanso ya Butunduzi Butunduzi town council 2015 niko tugenda tukomaka rukeito tube president witu ukundi chairman wa NRM yakama shubuzi wona takigwire duka yawe genda tera karukawe uko garukeyo garuka business zawe genda kora utunke kibina kiri organized kiri registered kiri recognized mazima nitwe kubo twatireho kashanje tora soft loans abantu bitu baburikiro uko barakaleka kurya bunu bwa mane renda za kafuna akwa ko baragendaga baburye bisha batware ibintu byabo shanga bari kubaka indagano zitaka abantu bakafuna bicibikinkebyo abashubuza bo mukagita kwabo bahwerireho no mukutungure cyanga ngo ko muganda umugombe ka police post ya Butunduzi nebindi gashaka Daniel Bingana Bale Daniel Bingana tuzagumiza munamakuru agebye musano empaka za NRM Youth Cup ezibira zitebekanisigo mu district ya Ntunga Moz hendire aho timu ya Ntunga mu municipality esinjire ya Rushenyi County na Goremwe harusha okuhangura empakezi Gore werira bantunga mu municipality okusinga empaka za Ntunga mu NRM Youth Cup etebirwa mu cyeka cya kabiri niko kusinga Rushenyi County agore mu eruption final zanirwa cya mate empakeze zo mu rundu rwa kabiri kutebekanisibwa zibirenshajwe minister w'ibyo bwegese n'embizano kandi uri chairman wa NRM abwa Ntunga mu district Mama Janet Katamu 7 neshigenderwa cyo kushagika entaranta zemnyeto abo kwese kemenyeto akabasa kwikiriza ngo tugende mu bantu kunga abantu tondaka ka movement challenges mu sports zikiri nyingi icyo kubanza kebishayi kwine bishayi bice kandi bice bitari birungi kunya ngo bice bibonire noreba ato ikironke cyane noreba kigo MC craft kwire cyombekire ito muzano tukundira kimwe munonga nshonga yo kunda muzano no kugira mu kimanyira kimwe ko banonda ngo sigare omutwe gomuntu oboye no kusigara omishogeye bwe twenda ngo abakunda sports twenda ngo aba government arengo rwa president arengo rwa parliament arengo rwa district abakura abo bana babaga eshonga zihanga batekateka myeto yihanga abasinguza abantunga mu municipality bahirwe chikopo n'emidari hamwe n'ebiconce bindi ndi Anita Tukunda Webale Anita omuzano wa Uganda Cranes hamwe na KCCA Ivan Ahimsibwe yayoreka umutima gwo kusima obuyarugire bwanyuma yo kwayo obwezi bw'ebikozeso ahitendesho ry'ompira gw'abato eryambara Sports Academy Ahimsibwe yabayebembire abandi bazani abari kurenga mu 10 abarabire omwitendekero ndyorumwe
Ivan ahimsibwa rukuzana nkomuteba timu ya Uganda Cranes hamwe na club ya Kampala City Council Authority no mahabazana batandikirwaho mu itendekero ry'umupira ryambara Sports Academy kandi ubwo hataba ryarurengorwa higuru mu kuzana kapira bwa nyuma yo kugaruka ku rugamoro ko habira ine timu ya Uganda Cranes zo mupaka za AFCON ahimbisibwa ubwo yebembira abandi abazana barabereho mu itendekereri yahereza impiri 15 sente zero kwingana miliyoni mu sente za Uganda hamwe n'ebijwaro nkakasiye mwabwo kumuhwera kuzentaranta ye kushamba mpira MSF mwana shimira mnongo urugendo rono rukatanka wa MSF kunyesha mpira kocha Salim Brande twaha kumhumka cyangwa ikacece akandeta haci akanga kupereza haci kushamba mpira ndambira wone natambura koza MSF kandi shimira mnongo kujana kagama wana we kandi gashimira nona nakadema bana bato kina bana bato abakureba bakundere no mnongo kujati abana bashaka kushamba mpira kana shimira mnongo Ugu yahabara abazana bato kwebembeze micwe hamwe no kutama no mu kuzana kapira hamwe no kushoma koza emico niyo kubasa kutamuzana noza kuzana tawe taranta koke mico nera kumise wakorewe urugendo no tine mu mico to continue kubasa aba babanza kugira ho rukiko hankambense ya MSA mu Ruboma nuko bwanyuma kubugana abazana bitendekerera harikaceka aho bahereza yo bahabuza hamwe n'ebikwato myaka nka 20 kwijo misho tureba ngo matches yes to dominate injira mu mpira gwa Uganda Kampala Sports Academy tenda no kudominate nga international level ya mpira imwe tukora batumanyira bo mpira kandi ekitwa kitandika kikona kikoma icyo kituyambire n'abana batabari mu sente nakibayambe kino misho bwanyuma abarabero mu itendekerero bageraho mpira go mukago nabo batabakiriyo no batendekwa aho bakuri aba basingana gori 3 hariyemo ubwo goro zombi ziri kutebwa Emmanuel Mugabo hatari kuzana mu Rwanda aba TV West and Aloysius byamukama Aloysius byamukama webare amakurago ngo gatsiya muherwa makuru gitu Agacencwire agutora twinira ikireke tukusima munonga abugumanitwe a TV West Serena Nuwamanya Loyce Gavah n'abandi abo twakora nabo ndubendeze kurara kurunje